o folofo fatalo fatu mai moanga le tunu ulene fafi malo nga lulu malo le tawa ta ifaiva matiu te sa fe ngai ele ne yaso pokalama sulo lama pe masini ai tato mafuta ile taunu unga manuia fe a manga luenga sa fi ta itunga ele tunu malo lon sai malo seta le fatu to ne yaso one malo si lo sungal fe voi sa fe ne yaso malo fatu to tato tunu le ngate sa mone a malo ne tato ainga wo mapa anga o lo mai mo mai so se tafo ke lope ma lor talo fa malo fo ile tawata ya o le lava tato te ye le manui o le tua pe fo yo nei tu langa sa mo nei o ile talo fa mai de pe tasi tato ke sile wa fa mo nia a mai vo ya to no ai vo yo peso ta mo ye ngai mo fa mo ka osi mo ya mo mali tua ya fa malo lon sai ya fa malo fo il pale tato tunu ya fa ngai marsa valinga le tau fa ungol ni tau sang ya fa malo le o fa ngoro to fia le tua so fa tau lang ya tu sunga to ina mo to fa tua fa ngai on fa tua pa tele ya o epikopo so swan I love it ta yo ka le sit ta sia fa malo atu yo to favor sa fa ne asu ya nga tele wa so ma no la to talo le wai manuia ya fa vai ma tuta sa fa me so ta to tunu le ne asu malon fa to fa malon ne ta to to tausi i mota malau fa pe fo ne ta to ma to pension o mapo ma fa ma nga luenga ele nga tale mota malau fa pe ma pu fangalele malo la to talo ma ta po inga ya le la vai manuia fa tino ngo fa ma tiu te fe ngai e mala tunu e le ne fo i vai tau malo lo sai fa malo fo i tato malo ma sol pa le meni le sa fe ngai ma fa mo ni ya fa malo lo sai mai lava i le tapo inga malu ya ala fionga le ma malo ma siofo sul fono sui tofia ma fatua fa malo fo i le fionga fon fetalai ma pa le meni mai tai pa le mia ma ka pe ne ta ma sol tapo inga fam sili ma malo fam sino ma lo fo isu fo le sa fa to le so to fa ya e to to fitu o le lima le fast ma le lua le HPP ya ma lo fa to fa ma lo fo i le ta po i le mamalo la tu si ma to fa ma lo ni ta to pa fa ma lo i le luego business o la moneda malay pa ifa pe ho company de SOS lo lang le pele tato pokala me le fe na wina tu le aso male aso pa ma no mai lava il pulen ye o itanga te finga luego ma lo tau tu atunu ya le la mai mo malta to tunu ya hims ya msta to fa malo stino le fiafi mai so nei fa fianga ya ta walunga fo ife a mo nga luenga sa fi tai tunga ye le yesu Try 6 for quoting. Yeah. Lea. As. Lua. Tolu. Fa. Lima. Ono. Fitu. Palu. Iva. Sfolu. As. Lua. Tolu. Fa. Lima. Ono. Fitu. Valo, iva, sfolu. La kako mai la ku ne sira len kawa. Ole maso pol va ang le tingo sia. Finkala bang peo. Me oli mala ko ngai mai la ye. Le xais la le. Langa ia kawa. E ke le wala ko la ku il limo oi. Ha sawa ngai lo fa. Ya ngai mai. Aru ka ikasi mo as lua tolu fa lima ono fitu valo iva sfolu ya koma sui lo tuang vale ole lima le tuang vale masanga vai le tinor ka ai ka pa le ngi le as
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amarstino Moliola. Exercise is for life. Hey. So I know, oh, Leo, to tell me
tai sunga to le fo mo fa malo stino ya tau fo mo ne fiafi ya me le telo fa mai le pisi pe tino puta to mo volungo le mai suka ya tau fa mana to sto in fa mana to aso ino to le fo ya mo le atina ino le tin yo ya wal manu lau ti ya le fa malo stino mo le wa le malo lo ina fo le tin o le mena le fo mai le fio i tun lenga ilo no ngai fa mai fo Olo no winga le atu langa le sunga e valo tu. Ia, o te vea to lai, e alu wha vai lua tai e. E sa la apostolo. Tau te reiro pe malu rupe ma whana whana. Ia e wha malo, ta ua leo na tia tau pulkala melinga te mo le ata, ma ua wha malo stino le a fiafi, ma le a fiafi. Ia wha malo atu i company, ma pisinisi mtanga alwenga malo. Pe ona yel tanga luengo soi fu malo loina ya mesel ne vai tau ya o yesa mo e pui ngor covid fa aftai lo to tiuti ya a mesel le matai tu ino si alo si e a fier fa ma ya mesel fo lo fisa to tono le nia ma to lava na ona ai uli ya o to lo to fe ngai ma mai la to ye malanga mai la foi la tu langa e fa ma ya ona ye tatu tama fa na uye mo muafia yo la tu ye le ta o frontliners yo le lenga duma ne tatale o tatale ya le titi le ta o lo tu te malo lo sai ma no foi fa toto fa malo mtanga bengo leo li ma to ta malo fa tinu ino la tu te wa foi le mal pui so ta to ye mai so linga tu la fo wa pe o le ngalwenga le nei lo le pui mo tato ile me voile o le tau fi o le ele fa ta ruine so linga tu la fo ma lo sai ya fa malo ni so tato paanga pe le SAP BSL Island Rock fa lo fa to anga si wafi o le hanas tanga luengo fa to anga mfainga fa ma le telo tato po paanga o le fa ona tau ya sila fia le tola nga fa aftai la to lango ya fenga e el tatu wala ta ya manisho pol kalame le la mai mo mai vivingo le to pes pesen fa le nga ya wa tatu maftanga ma tape nga fa le nga mo tatu tapo ing
nisi nao vivingo le tuam pespenga fale nganga pe on mai mo mai ai ya o tape na meta fenga lot ya le o te pere mel ta tu tapo inga ne fiafi sa undia le taulunga le la o ngakepsen ya ila ro tai inga le sunga le ai fa no fa inga ia te tai a solpo fa pa ina le tuar fita fa fonga le tunu de tato tapo inga ne ma wolunga lo no vi inga e le ne fef smel mai Tātou tāpua I le tua. O ana me alfa foi I fai nisi ma apostolo, o isi foi e fai ma perfetta, o isi foi e fola le tala lili, o isi foi e fai ma leo a toa ma oa, ina ia fa ato o toa ina aile au pa ia, lātou te fai aile ngā ruanga, a au auna, ia atia e aile tino o keriso. Tātou te talo mo le angang pai. Le atua siri e se lo mātou tama o le alofa muti wale lava lau fi. Wai ufe au mga luenga alo watunu. O mātou manatu, mātou te fo iatu e whafo I le bi inga I lau fi. Le ala leo le tāpua inga le nei a fiafi. Ina ia vi ia ma whawhitai alo suafa. Ona ua tau manu mea umole ni yaso I lo awai ma lo alofa whaatasi mai. Fio mai e lo nganga pa ia. I lo toi whaatasi I le mātou tāpua inga nei. Ina ia ma whai ona mātou whaia nei tāpua inga. Ia I uatu I le vi inga o lo suafa mamaru. Ona o Yesu Keriso le ri ma le whaola. Mātou te talo tuai. Amen. O le whaitauina o le tuspaia. Tus filfilia mo le ne yaso, tusai ma le whasinonga le tus whaitau aso, mo mai le e le whengai ngā fōu. Tusi a le apostolo Paulo I le ekalesia I Efeso. Efeso e loma tā upu e whaa, o te whaitauina mai le whai upu mōmua, whangata mai le sefulu ono. E feso lona mta upu e wha o te whaitauina mai le whai mōmua whangata mai le sefulu ono. Whawhawhonga o a whionga pa ialo tātou tu. O le nei, o le ua nono tia ono o le ri. O te ai o iatu iate o tou, ia o tou sāwari ia tusa ma le wala au, ua wala au ina ai o tou. Ia o tou loto ma o lalo, Manga malu ma ono sai. Ia o tau whapale le tasi le alofa. Ia tau mwhaia e o tau ona ta ofi o le loto ngatasi. I la le anganga I le noa tanga o le file mu. E tasi le tino, tasi fo I le anganga. Whapei ona wala awina o tau I le wha moe tasi. Ua wala awina ai o tau. E tasi le rii, e tasi le wha tuanga. E tasi le papatisonga. E tasi le atua o le tamā ia whapei fo I leo tangata umalapa o le ua I lunga o mea umalapa o le ua iai I mea umalapa o lo I tutonu fo I o mea umalapa a ua fo ina mai a te tātou taito tasi o le alofa tu noa e whātatauina ma le mea fōa I fuaina mai e Keriso. O le mea lea ua whai mai ai, nā whio ae o ia I lunga, mana tai whātangata o taua I le tāwheanga, wana fōaina fō I mea alofa I tangata. Ia o le upu lea, nā ia a whio ae. Se alo na winga, pe a whai e le o lea, ua mua ia o nā whio ifo o ia I mea maula ralo, I le larolangi. O lea nā whio ifo, o ia lava lea nā whio ae, I lunga o langi o malava, ina ia whātu muina e ia o mea o malava. O ana mea alofa fōi ia whai nisi ma apostolo,
o isi fo i e fai ma perfetta, o isi fo i e fola le tala le lei, o isi fo i e fai ma leo a toa maoa. Ina ia wha ato toa ina ai le au pa ia, lato te whai ai le ngā luenga a au auna, ia tia ia, a tina e ai le tino ke riso. Se i o atu, o i tātou umalawa i le loto ngatasi i la le whātua tua, mai le iloa le lei o le alo le tua. Ia whai fo i matangata matua, ia o i le fua o le o matua, e te tau ma le tumo ke riso. Ina ia le to e tama nini i tātou o lo whelafo ina pei o pe au. Ma wheawe ina i matangi umalawa o mata uku, i le pepelo o tangata. I tonga fiti le anga ua sau ni e whaasea. Pei tai, a o tala wha maoni i le alofa. Ia tutupu i tātou ia te ia i mea uma. O le ulu lava ia o ia fo i o keriso. E mai a te ia ona tupu le tino o malawa. O loo whaatatau ina ma whaaso ina i ua o malawa e soani ai. E tusa mana ngā loenga i le fua o i tu tino taitas. Ia i u ina ati na e le tino e ia lava i le alofa. Whamanu mai le tua i lo tātou whaitau mo whalongolongo i nisio au nā fionga paia. Patu mau atu ia te iero na mi inga nei se yo i le whawawau lava. Amen. Tātou wifo ma te talo i le atua. Le atua siri e se lo mātou utua e whawawau. Ua whalatalata atu lo o tunu i le nei afi. Mātou te au whaatasi e whafo i atu le vi inga i lau o fio. Whawhitaia lo o lofa malowaro au wai mai a te i mātou. Au whengai lo o tunu ma wheau mga luenga o le ni asu. Whawhitai o tau manu mea uma. A mata mai lava i e mātutua. Ma tai o lo o tunu. I so se vaenga. O tangata ngā lulue, o e o lo tā otoi, a inga whale mai o na o mai o le tino. O e o whaanoa noa, o na o le malanga le mariu ma le oti. O i mātou fo i tiu te ma whaiva alo filima e si ese, i utau le vao, ma le ngalu whaango taina o le ngata i whale. Ma so se wheau o nga, whenga i eiro o tunu, whawhitai. Ua mātou mau au whamanianga e te alofa ina ai mātou i lo alofa e whawawau. Saunga le mūlo wa tunu, whamalo lo i e mamai. Lango maluina i lātou mātou mātua, ma e tausia whapere pere, nai whanau iti ma whanau pepe. A i mātou fo i ole au ngā lulua i sosa whaibalo whili. Ua i ei whatasi lo alofa, mo i mātou. Whawhitai le tua le nei aso fau, ma le nei aso o whaiuina i le manuia, le whaapopo i le aso lo mātou. Mātou whawhitai le tua, i le ngā lue ngā loa nganga pa ia. Lo ngā lue mo lo mātou le le, tau manu ai mea uma mātou te whai. Whawhitai lau a fiong, iau a fiong pa ia o mātou whaitau ina. Ua whai lea masuru i o mātou wai, ma malama i o mātou wai. Sili lava la mātou whawhitai o le whaoratanga na saunia kirisa. E ala i lona soifua pa ia na ofo ina atoa mai, whaola ina ai i mātou, i le whaoratanga tele. E ala i lona maliu mo lona toi soifua malo, mai le oti ma le tunga mau. Mātou talo i e lau o fio, le tua le tamaa le alo ma le anganga pa ia, le vi inga e whawa. Mātou te talo whamangalo mai Samoa, me tele u mātou te se ma le angai. Vea ia le toto pa ia o Jesu Keriso le li ima le whaola, ia whamangalo i ngai o mātou tangata. Mātou longona i ngai, se loto salamo, ma mātou, fo i atu i lo mātou tua i le roto mawaralo.
ma mātou tu mauai I lono whiringa loe whāwā. Mātou te tālo le tua, whamanui mai a Samoa, malana wholaunga tau whai ori nei tau sang. Ia maluti pēr Samoa mai le whamai oti. Ia pui pēr fo Samoa, mai ni matangi malolosi mani tau whale tonu. Me se nei vai tau o whainga tāhu, ma whale tonu o le tau o mātou whengai ai. Au lava lofa tu noa molo o lofa muti wā. E wholau ai Samoa I le manuia. Mātou te tālu hoi anga whangia e o mai tonu a inga ma whale mai. Whamalo lo I a te ilato. Mātou te tālu mo le alu o lau tala li lei. Ia whapea o no ulu mata wholau le ngā luenga whola o a lau tala li lei. Ina ia tele ni nganga. E maua mo lo malo e whawawau. Mātou te tālo le tua. Fuafuanga sa te taunga o le nei aso. Le nei pō ma le nei awhiawhi. Alofa whatasi mai mo I mātou a o sauni no o tunu e malolo. Tau sia I a o lofa tuno. Mātou mo ni mo e while. Mo a lo longa while mo. Ma la whai ei le aso fōua tau. I le vi inga o lau fia. O mātou te talo I alo mātou o tua. E ala ia Jesu Keriso le li ma le whaola. Amen. O le launga I le swafa manu o le tua le tama, le tua le alo, ma le tua le anganga pa ia. Amen. O maua le mtua o le launga, mai le tusi tātou whai tawina mai le whengai ngafo. Tusi e Efeso, I lona mtau poe whaa, fia whaa o ngā ina le whai poe sūtasi ma le sifuru lua, whaa whonga o te toi whai tawina. O ana mea alofa foi, I whai nisi ma apostolo, o isi foi e whai ma perfeta, o isi foi e fola le tala le lei, o isi foi e whai ma leo a toa ma o ao. Ina ia wha ato toa ina ai le au pa ia. Lātou te whai ei le ngā luenga. A au ona I ātia e ai le tino Keriso. Manatu au tua le launga I tu saima le whaasinonga le tusi whai tau aso mo le nei aso. Ātia e ina o le tino. Ātia e ina o le tino building up the body. O pulava e lua o ngā tutonu I le loto o le apostolo Paulo. I le vaenga o le mata au poe whāna tātou whaitauina o le loto ngā tasi. Unity. Ma le ati a eina. Edify. O le nganga atoa ma le wha moe tasi lea o le apostolo Paulo. I tai ma e ua mauto finga I le ekalesia I Efeso. Ia maua matutu mau I le loto ngatasi. E mawhai ai o na atia eina le ainga o le atua o lana ekalesia. O fōringa ma aia la o tai ma le au mautofi o le ekalesia. E te tau o na manino mai ai le loto ngatasi. A wā ua lātou taria le suinga fōu I o lātou olanga. O le avea lea o Keriso. Mo lātou wali I mo whaola. Mo ua taua I lātou o whanau le tua. O le mea lea, ua na o tangata o iu taia na whai mo I lātou. Peitai, o le nei, ua taua fo I lātou o whanau le tua. Ono o Jesu Keriso. Wana tu whātasia tangata uma, I lalo le ao le lofa tu noa o le tua. Whai mai Paulo, e whālawa ngā waa e au sia e tangata Kerisiano. E mawhai ai o na tūtū mau I le loto ngatasi I te tonu o le Ekalesia. Ia o tau loto mau lalo, maanga malu, ma ona sai. Ia o tau whapapale ai, le tasi I le lofa. Ia matuata au fi mau o le loto ngatasi I la le anganga. Ina ia whatasi ai I le file mu.
O le loto ngatasi, e le mafua mai i le tangata kerisiano. A le loto ngatasi, ua ia mau, ua leva ona iai tonu, ia keriso Yesu. O le loto mau lalo, o se winga to i lalo tele. A wā o tangata uma iai le loto wha mawalunga. E tausili i tūlanga mawalunga. E le fia to i lalo, i isi tangata. O le mea lea na to i lalo ai le tangata i le amatanga o le fōwhanga. Ua fia tūlanga tutusa ma le atua. Ua le aise loto mawalalo, na te ilo ai le whata waa ina ua whai o ia ma pale li o le fōwhanga o. O le manatu o Paulo, ua whai lo atu i taitai o le kare sia i Efeso. O le sala lau atu o le tala lei a Yesu Keriso, le alo o le atua inu ese, mo ua outou talia. Ua sui ai outou o langa sala. I le ola fou ua ia Keriso Yesu, mo ua taua nei outou o whanau o le atua. O le mea lea e tatau ai o na manatu na tuifo, taito o tasi ai outou, ba ua le to e tā ua outou o tangata esi. O le loto mau lalo la, na te amai e ia te outou le langona o le whatawa, ma whalangolango ai ma whatua tua ai i le atua, na te whatu mauina le loto ngatasi. O le anga malu ia pu le le loto, ia awane i nau i le pawa po tūlanga alo ia ma mawalunga. E pei o mose, na matua anga malu lava mo wa numeras fulua fa u poto e pe foi ona fetala Yesu le mata Yesu tas fa u lu fuluiva ia auto fa o ia ta wa le anga malu male loto maula ole on sai ia lava tia tau ave tinga o le ngaluela matau i pea mo melele ia fa pale le tasi le lofa ia whaatino le alofa i te miu, i tangata o. E o lava i tangata whaingata ma le le taupu lea, whaatino i ei le alofa. O anga waa ia e te tau ono o tauta mao a ingai, ina ia whaatu mauina le loto ngatasi, e atia e ina ai le tino o le kalisia. E uia ina tasi le kalisia, ai ua tofisia lava i tu tino o le ekalesia mo na matafa yo. E tasi lava le tino o le ekalesia, a ona tu tino ese. E ngā lulue mo le lelei o mea uma o le ekalesia. O mea alofa le anganga pa ia. E ese mai fua o ana ngā luenga masani malona natura. A o tā finga, a o tō finga i tu sao mai i le sili ese o le atua. E whaso mai e lona anganga. E tasi lava le mea alofa o le anganga mo le tangata, ua wala awina i lana ngā luenga o le atia ina o le kāresia. E pei ona whamauina le whengainga tuai, o tupu lātou te avatu mea alofa pe a maea se manu malo mai se tau. Ua whapena ke riso, ua ia whaso atu mea alofa o le anganga mo lana au ngā lulue. A wā ua ia manu malo a iai, ia satani le lii o le lalulani. O se ata o momori atu e Paulo, whaero atu ai le mea moni, i le atua ua liu tino tangata, e ala ia Yesu Keriso lo tātou li ma le whaora. O le ri ua fio ifo mai le langi, o lava i se ori le tunga mau, i le mea mau lalo. Ua fio a e ilunga, i lunga o langi umalawa, ina ia whaatu muina e ia mea umalawa. O le toi whamanatu mai le au Paulo, o le whanau mai o le pepe o le Krisimasi. Malona maliu, malona toi tu manu mamalu mai. Ua fio ae i le rangi. Ua awina mai lona nganga pa ia. E whaatu maatia e lana e kāresia. Ia whaatasia tangata umore lalulangi. Ia te ia i le loto ngatasi. O lea o matua whamalosi atu ai le apostolo Paulo i te itai o le kāresia i Efeso. Ina ia whaatamau a inga ina i lātou
i le loto ngatasi. Ia ati ra ina le tino le kalesia. Ia tupu le ainga o le tua i le laulangi. Ma whaatasi ai le whanau o le atu. Ia matala, ia lātou au atu. Ma whai i lātou mo whaata i te inga siri. Ia i lātou o lo pepe mea lo lātou wora kerisiana. Wā o i lātou ia, whaingo fia o na toi solo muri ese. I ngā luenga le au tau whaasise o tala inga whapaupau. Ua mai e paulo le ata o le tino o le tangata. O le tino e malo lo ina malo si le lei. Ina ua tau whai ngā lulu e whamaoni i tu tino oma. E whapena fo i le kālesia. E malo lo ina matupu le e kālesia. Pe a whai o keriso le ao le kālesia. Ma tangata e kālesia uma o le lo ngā lulu e pū le ale lei. I le loto fuati ifo le lei. Ina ua maua le loto ngatasi. E ati a ina le tino o le kālesia. Sa moa malau whaafonga tāpua i mai. O le whiau o le tala le lei le nei e whiafi. Le tele e kālesia o loto tele tangata. E vai le olo whaakerisiana. O i lato ia e te tau o nawe ia i le whaamua ma le amani ia ina. A wā o i lato ia e whaingo fie lava. O na toe solo muri e se mai. Ma whaase se ina i tala ina fōu. Ua whetu len mai. O le siri fōi ia i tātou uma. O le asa tātou mea o whai ati a ina ai le tino keriso. I le mea lofa le atua ua fōa i atu. I ate oe ma. Loo i le tangata lava ia le tari o le neifisi. A o le whiau le nei o le tala le lei. Ia o mau ma taofi mau le loto ngatasi. Whatasi ei ma le tamau a inga o le loto mau lalo. Le anga malu le ono sai ma le wha pale. Le tasi i le alofa. E tupu ai le kālesia ma fia ai tangata uma e fia mafuta whatasi. I le nganga e tasi. O le fia ifo o Jesu Keriso mai le langi. Ina ia mawhai o na whatasia tangata uma i ate ia. E ala i lona maliu, mo lona toi tu manu malo mai, le oti ma le tu ma. Ia i le atua pēle vi inga e whawau, ono i Jesu. Amen. Tātou pese i le atua le pese se lau warsufulu. Se lau warsufulu le pese.
file mo o lo fio le tu le tama le lo fasisi eso Yesu Keriso le lima le faola ma le maftanga le motia malo lava nga pa ia ye lunga leo Samoa malunga la fa na umai le la lang nei se yo ile fa va lava amen. Ua te elangi de tātou taulanga whaaftai ma taulanga osi. Peo na versunga le whaiwhau ia e tai a soripo. Ia ma tātou taulanga osi. Ia meise ia o le tanga luenga o Cristiano le kalesi e whakasa. E peo na el tātou tāpo inga whaaftai tāro sanga. Whaaftai vivi inga o le atua. Ia meise o le whiau le talali. Ia, whaaftai le whiau le talali ua. Tom tau ile voli tatu savaringa tatu ye ni vai tau le tau sanga le tau fai o le tau sanga atia e no le tino o le fa marsi me tu le foi ele o na tu na tatu no le atia e no le tino o le tala le kalesi Efeso ia le no fa pe mo le apostol ia ale lotong na ngatas ia ele fena atia el tino le en vai un tatu savaringa le au kirsa o le mana ia famna tol ne fafi o le fama mafa autua o le ngalu lue fatas ile loto ngata stasi ma le fatu tua ile tua fai on tatu wa tia ila altino o lono wing o le ale se so tatu loto le afo ile tulanga pe tatu fiwa tamu fai se vang na tatu loto ngata stasi ya me se foi lo ne vai tau de tele o e kalesio vai ala to ngal ben la umsani sio o ngal ben ia ana le loto fatas ya tu fatas indua le foi un fatino ina ia mal sama ho ya fa malo atu le sunga i le fafengainga kalesia fakasa i vai pua mar fatua ya me se pa le kalesia le ta pena molo lanto fa mo la so a Stofi ya a lumana ele asforile le fa mo le kalese fa kasa ya fenga sunga ya ile fa fenga ya fa tua ile ya fenga ya man sunga ya lo peni ya malo la valo sa ya o taua le na mai so ne vai tau tatu wanga ile Christmas mas fia taua tatu fe me fatas loto itasi pe ona ele fa awore ne fa lo tapen mai fa fia fa le nganga ia e tawa mai fo il fe awor tala le mai se a tia e fatasi ila le tino e pe ona il fe awor ne fe smel mai Sabani li
Te via oe I foia te oe O ngā lue oe I le mea nei O te via oe I foia te oe O oe lava tai ana Whaiva venga tausi au upu Sulu I le pogisa Loa tua o e lava nena O e lava taiala Whaiva venga Sasia upu Sulu I le pogisa Loa tua o e lava nena O pio You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. Oh, e lava Your love has taken over me, 'cause I've learned to depend on you. I have confidence in you alone.
se ita fa asua awa umauti noa ole usomonita ua ua mana ya mafutanga mota tautukulanga e moa yo fautu nona ole ula fa aleana sawi aliwo oya periso sesa oya periso sawi aliwo oya periso sawi oya periso sawi aliwo oya periso
se ita fa'asua awawa umauti noa ole uso monita ua ua mana ya mafutanga o tātou tupulanga e maua yo fautu ngona ole ola fa'alea ngona saui ale uo Oia Keriso Oia Keriso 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 Matala Oaso le ama Yesu ole tala Ule amama Matala Oaso le ama Yesu ole tala Ule amama Ia o nisi na whawhiwhianga whaleanganga e pe ona mai mo mai tātou tunu. Ia o tāpena me risi vai ngor tāpu kalam. Ia, lela mai mo mai tātou tunu inisi o tātou whasalonga whalawa i tere. O musanga le maota le ngā ruenga e whaka sa whenga. E mua na mātou tapui le tāpu atu pō, mātou te le toi tau i lia fo i tula whanā i au pa ia Samoa. E afo mai le one leu fitio le tui manua. Se ia pa ia le whawhao tupu ma whala le see o whale o polo to whinga. Tulau na lava. Ai mātou te whaasila sila atu ma le nganga whaalolo tele e whapea. Ua atofa ina nei le aso whareile se fulmarifito o te sema, luafe luatasi, mo le umusanga o le maota o le ngā ruenga e whaka sa whenga. O le ngā ruenga sa tui nātu i le antua malona alofa tu noa. Le ua mai a tāpeneina o le ala ma le mila sa whengai ma le matua whaiva, ma le inga sa le malama. O le mātou te wala au whaalolo toa i taulanga soi fua, lupe whaalele ma le mamalo le inga sa le vi. O lo tala whaauto i so se vaenga o Samonei, whapea tunu e mamao. E whape foi tupu mai e, tūla toa ma pona o ma lau whaito whao le neinu o whenga. O lo ngā lulue ma tautua i so se kāle sia, e susu mai, a fio mai ma tala mai ao, se o tātou pāti patia le lo whole tua, ona o le nei ngā ruenga tele ua mai a. O le ngā ruenga le tua na matalia o tautua a, manai o tātou mātua, o whai langi le tulinga sia, a o le nei uma whai o na tātou whaa ua wina. Por kalamo le aso, a whale walu le tae ao, tau nuu le au wala au lia. A whale iwa i le tae ao, a matale sahuni ngā lotu. Tātonu le tulas fulma le lua, i le auli whawhiwhianga tau mawhtanga ma whaalolonga. Tā le tulai lua, lo tānu o ma whamanuia. O laupu masani a le altus paia. A whaia ngalo o Yerusalema i lo loto, i apipi ane i lo lolo whaiva. Ta tālo i le lofa tūno le tua, tai tai atu lo tō soi whalau le lei ma le lange mama, a wale aso tau poina. Ma le nganga whaalolo tele, sunga Reverend Lua Penenepo, ma le whaletua ia whaolatanga, ko meeting alue ma le whakasa ia whenga. Pasisilanga o le whaalufalenga le kalesia whakotonga Kirsiano Samoa i meipua. O le ale le paia whaavatiwa au loloa pa ia sautua whawhafo Samoa mauna tua oi.
mai leoneone leu fitia i le matasau o le tui manua. E o i le maota o le tamaitai o na whanua o ala o manu e le uia. O le au le toi utu vai le pulepu la iai. Ai o le au utu vai lolo e pei o fōlau ngā li tonga. E vala au atu ma le whaalono lama. I tama whanau uma le ni nuu o vai pua. Le pa ia i lupe whaalele mo le tala le lei. O suafa ma whaila unga. Whale tua matausi sa awao ma tamaitai. Le maalosi whaapea tama mateini. Ai meise o ainga. O wō ma au me mamai. O lea o tū le whaila. Le mongo le atua sa fausia. A wao si ngā taulanga lo tātou no. Le maota tā puai. E talo si ailo o tō whianga iai ma whi au ma ngā luenga. O tō whinga mai le langi. Ai meise le whaano no manu. Mosi o tātou no. Awhi o mai. Susu mai matala au mai. Se i o tātou whaile fia ma pati patia le alofa. O lo tātou tapa au sile o le langi. Ma ofo i nā atu loa la tātou taulanga. Mō lana tala ele lei. E māta ngō fia lo tātou o waifa atasi. I le mawhanawhana o le so toto ma le so loto. Ina ia mūla tātou langa. Mana namu ai i fufonga o le atua. O le pol kalame whaapea. Aso lulu aso se fulu limo te sema. Tali ei a inga. Lua i le afiafi. Tātou po siva. Aso tofi aso se fulu ono te sema. Tai au ta alolo. O le itu lai se fulu li tai au. Sau ninga o le whaapayanga. Le itu lai se fulu man lua. Tau mawhitanga ma whaalolonga. Le itu lai lua i le afiafi. Lulua au ma whaatou whaa. Whaamoe moe la tātou wheluai. Ma mafutai i aso tau poina. I siu malai ma le vaipua. I le pule whaasoifua le au le kalesia. Ma le whaalolava. Sainia i whaife au. Ma le whakasai vaipua. Silsilanga. Whapayaina o le malumalu tā puai e whakasā maota. O le alele paia whaava atiwa au loloa. O paia ma malu whaleanga nuu whale tala le lei. I le amata mai leo neone leo fitia i le mata saua le tui manua. Sa ia pa ia le maota o le tamaitai o nā whanua. O le manu e leo ia. O le au le toi utu vai le pulepu la iai. Ai o le au utu vai lolo. E pei o fōlau ngā li tonga. O sau fia lene nei le manu na moe afusia. Ina watini lau o le wha moe sa la vasi iai le ekalesia. Le wha moe sa fau ma o rolo pito va ai. I le tele o aso ma tau tūni matai. Po fea se lau le a tini tau wau ai o mātou mo onga. Ale o watini pa o le auto e pei o le whai vai. O tū nei le whai la vi ia le atua. Whaafitai te talo, whaafitai ta puai. I le awa tele mātou te wala au whaaroa lor tuai. I alo matama whanau o ainga wo mai masani ale nei e kalesia. Ina ia fio mai tātou te moni mawina ma patipatia le alofa tu noa o le atua. Ina wai umare manuia le tātou ngā luenga e ala i le malu tā puai. O lo tō wafio mai o le amau alunga malo ari iai di wha moe. Por kalame, aso luas malua, te sema luafe luatasi, tari ainga male posiva. Aso luas matoru, te sema luafe luatasi, ono ili taiao anga ili iwa ili taiao ta alolo. Iwa ili taiao anga ili iwa fasu malima ili taiao wha mawina o maau. Se furu ili taiao sau ninga o le whaapayaina o le malumalu. Sifuru tasi tōru sifuru le taiao tau mawhitanga ma whaalualonga. Alofangia le atua pule au au. E tai atu lo o tō soifua ma sa mātou wola i le aso o tu poina. Whaia ma le whaalualo tele, Reverend, whare vipe tana male e karesia e whakasa maota. Ia anasa mai mo mai tātou atunu ia inisio fasisilango whain taunu mai pukalame sula ulama ia wāri sila fia. Mo niso whamanatu o lato wasoifua manu ia telo to wasoifua o i fui mau e whaanonoanga ia yele nganga whaamawhanawhana o le atua. Tautu anasa o ngale mua ne fiafi a whai tangu fia la maalosa a mese e nisio kampani mtanga luenga na whai lato fia whai o le tausanga ia awa fui ne i over fia tele. Ono to poi falo fai tang fia la malosi a wole tango le fo le tavali ya mna to lo tase ma to lu ya mo le to no ta to po kala me le mo le tele nga fa tel ila ngolang o suol ta to po kala me pe ne mtanga ba ngo pisnisio ala menu me le
Fapea fo le company le SOS ia manu te ni so fa ma tu tolo to ne fe Whaftai sa mo ilau mai moanga le ngate sa mo nei whapea ni o tātou wainga wompa anga mai mo mai atuno e mamau. A whai o sala sa mātunga ngana ia whamangana mai le tau tua le whaka sa TV. Tātou tue whiulai la so tai amunu te leina le ne whafi tō whasaifu.